Jadi gini ya, tahun 1997, para ilmuwan di Samudra Pasifik lagi dengerin suara bawah laut pakai alat khusus namanya hydropon gitu. Tujuannya sih buat riset aja. Siapa tahu ada gempa atau gunung berapi bawah laut kan? Tapi bentar deh. Tiba-tiba mereka nangkep suara aneh banget. Suara ultra kenceng, frekuensinya naik turun kayak makhluk hidup gitu loh. Suaranya bahkan bisa kedengeran sampai jarak 5.000 km. Parah kan? Mereka langsung kasih nama suara itu The Bloop. Kedengarannya kayak kuk kuk kuk, tapi versi raksasa banget. Bikin merinding sih, ngangguk-ngangguk. Yang bikin makin serem nih, pola suaranya mirip banget sama suara hewan laut gitu. Tapi masalahnya, gak ada hewan yang segede itu di bumi bro. Bahkan paus biru yang paling gede sekalipun gak bisa bikin suara sekencang itu. Terus apaan dong? Alien bawah laut? Monster raksasa kayak Cthulhu? Bertahun-tahun kemudian, ilmuwan bilang itu cuma suara es raksasa yang retak terus jatuh ke laut gitu. Tapi ya, banyak orang masih nggak percaya sih. Soalnya laut dalam itu masih lebih misterius daripada luar angkasa loh. Baru 5% aja yang udah dieksplorasi. Jadi siapa tahu aja, di sana emang ada sesuatu yang kita belum tahu.